Cilele. Rai munduri mundur mundur. Kita percaya dah kalau sama orang tua meman. Makanya sama orang tua kita kalau bisa mah jangan ngelawan. Bakal paribasa muja jangan ke segara, munjung jangan ke gunung, muja kudu ke bapak, munjung kudu ke indung. Dari apa sebab mulia-mulianya orang tua kita. Orang tua mah bakal paribasa supaya anaknya ketemu makan, ketemu pakai, kaki dibuat pala, pala dibuat kaki. Supaya anaknya ketemu makan, ketemu pakai, sekolahnya apa zaman sekarang. Kalau umpama ngutangin mah orang tua sama anak moal kebayar. Kewajiban kita jadi anak paling enggak kita taat, kita hormat, ya man. Ah, kita punya rezeki sedikit-sedikit timbang rokok-rokok sebungkus mah apa salahnya bapak kita kita beliin. Emang kadang-kadang kalau gajian Selasa Selasa sama bininya jajan bakso ke, apa salahnya emak bapak kita kita ajak jajan sekali-sekali, diajak kita beliin. Orang tua mah dibeliin bakso sama anak, ya Allah doanya biar anak gua sehat, biar anak gua berkah. Mah penjaman sekarang meman ada anaknya masih numpang sama orang tua, nyampur sama orang tua ngelawan. Jangan. Bagus jelek, bodoh pinter, deh emang orang tua. Allah Subhanahu wa Ta'ala nggak bakal ngebuka pintu sorga kalau anak udah doraka sama orang tua. Benar, ini mah benar, bukan ngomong bohongan. Ya, mumpung bapak kita masih hidup, Pak, rokoknya apa? Brolo kita kasih. Berapa duit sih rokok? Rokoknya ongkoh, duitnya ongkoh. Sebulan sekali girang orang tua. Sebab yang namanya orang tua mah sebetulnya jarang yang ngarepin dibagi sama anak mah, rata-rata anak mah sama orang tua. Niat anak pada akur, niat anak taat, niat ibadahnya rajin, deh orang tua udah bangga. Tuh, coba kayak Bapak Rahman atau Bapak Yayah ini ngadain acara begini busut, bicaranya ini udah ada hampir 4 bulan loh. Saking apa? Bukannya resep banget sama wayang, bukan, saking girangnya dia bakal ngurusin anaknya. Hah? Acara kayak gini emang cukup sejuta ini acara? Tukang masak berapa duit, ngundang aja sekarang mau ngundang timbang sejuta 2 juta mah habis, belum undangannya. Tukang masak aja berempat. 2 malam. Moal mau tukang masak berempat dikasih 1 juta. Moal mau lu, moal mau belanjaan, apalagi sekarang mau beras ke mahal. Aduh, wayang aja udah ketahuan 8,5 juta mah. Ini sama teman, kalau bukan sama teman mah enggak segitu. Saking apa? Saking girangnya orang tua anaknya ketemu sama jodoh ya man. Kalau bahasa orang dulu mau biar habis uang seperti asal senang di dalam hati. Tuh. Iya emang. Hah? Saking girang-girangnya, ntar anaknya udah pada kaya, anaknya udah pada punya anak, misalnya udah punya rumah bagus, kendaraan bagus, yang namanya orang tua mah ada emang kira-kira minta modal, pulangin modalnya mana? Pulangin nih, gue bekas ngawinin lu habis kali 10 juta mah atau 20 juta, pulangin. Nggak ada. Orang tua mah segitu ge ikhlas. Man yang namanya anak mah kalau ingat si Saman mah apalagi ya, kalau main ke rumah orang tuanya jarang aja lagi punya duit mah, banyakan kalau main ke rumah orang tuanya lagi nggak punya duit, nggak punya beras baru main. Makanya kita mah jadi orang tua asal anak pelintar-pelintar di rumah kita udah ngerti dah, nggak punya beras ini mau bocah nih, nggak punya ongkos udah bagi. Kadang-kadang anak mah dibagi ongkoh ntar nyebut minjem ongkoh duit, Pak, 1 juta dulu, Pak, pakai dulu, besok ke Senin saya ganti. Nyampe be hari Senin lupa dah, yang 1 juta udah pinjam lagi gopek. Tuh, cuman bukan anak orang sini, anak orang sono nora rokok si Samang yang kalau mau bapak minjem doang ganti mau mual. Padahal mah yang namanya minjem boro-boro sifatnya sama orang lain, sama orang tua kita pribadi juga itu ada hitungannya, apa mati ada hitungannya. Ya namanya minjem mah kecuali minta kali. Ada orang yang mau lari ke sorga gara-gara punya utang nggak jadi ke sorganya, nyangkut di utang. Makanya jangan mau utang man. Ini maromana kalau mau utang gemes banget, tiba motor baru impas BPKB nya udah dibawa-bawa. Iya, lah ya BPKB motor Suzuki A100 tahun 78, boro-boro BPKB motornya nggak laku. Udah gitu lah tiba motor begini buat apa? Deh kayak gini ge sering ke Kerawang. Suzuki A100 Kerawang. Udah mana? Tinggal email, ada email. Alhamdulillah email baru nyampur lagi nih. Sekarang udah jadi guru. Kipasin tidak digigit nyamuk. Omah ada omah. Lah. Oh sinin makanya tidur gini hari, ntar pulang mau nyari ciput. Dia pedagang ciput apa itu? Acep tuh lagi tuh di Bojong Menteng. Kalau mau mesen ciput sama Acep aja. Ciput dari Rawa Gede deh mah, nggak Jember ini nggak, ya Cep. Gurih ciputnya, mantap nggak bawa apa. Si Acep. Kemarin kita ke rumahnya, kata bininya di Rawa kali lang gitu. Tersusul ke Rawa. Kata, Mang Acep, lah kagak bangun-bangun. Cep, nggak taunya plastik man, plastik hitam ngambang. Kata kita Acep kali plastik. Iya, Sebab Acep mah mukanya jarang kelihatan, yang kelihatan punuknya. Lah iya, bukan Acep. Tenang, Cep, lagi diaskulin. Pati. Iya, Kanjeng Gusti. Ayo langsung dikit lagi ini kita. Siap. Tunda keadaan belum nyampe Ki Lurah Semar Badranaya Cepot Dawala di hadapan Prabu Dharma Kusuma. Kita ceritakan sampainya Nasakula di hadapan Arjuna Satria Panengah Pandawa. Aduh, ampun kakak, Kakang Arjuna, Kak. Ada apa ini? Lewas kakak. Cilaka kakang, cilaka. Kakak duduk dulu ini. Ada perai teh datang di hadapan diri kakang lari-lari kayak hal yang sangat penting. Cilaka kakang. Cilakanya dari apa sebab? Kakang Semar bersama si Dawala. Ada apa dengan Kakang Semar maupun Dawala? Selama menjadi pawongan di negara Amarta minta dibayar. Nuntut gaji pada Pandawa 5. Yang namanya orang kerja mada wajar minta bayaran. Dulu mungkin Kakang Semar nggak ada beban, nggak ada persoalan, makanya nggak dibayar dia mau. Tapi sekarang mungkin ada kebutuhan. Ya kalau bayarannya pakai duit mah wajar. Itu memang yang dipinta. Kakang Semar minta dibayar supaya sebagian negara Amarta dipecah menjadi dua. Yang benar Rai dapat kabar dari, bukan tiba kabar. Saya teh udah ngadepin Ki Lurah Semar Badranaya maupun Sidawala. Kurang ajar. Ya kalau Kakang Semar minta negara sama aja Kakang Semar menjadi pemberontak. Tong boro sifatnya orang lain, kalipun Ki Lurah Semar Badranaya menjadi pengacau di negara Amarta kudu kita tangkap Rai. Nggak kudu disuruh kalau soal nangkap Kakang Semar. Tapi diri kaula bersama Rai Sadewa gagal nangkap Kakang Semar. Ya, kurang ajar. Di mana adanya Ki Lurah Semar Badranaya pasti bakal datang kemari. Kalau gitu mundur. Aeh, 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 juragan. Assalamualaikum juragan. Dawala masuk, Dawala mundur dulu Rai. Kakang mesti hati-hati kakang. Dia bantu doanya supaya Kakang Semar sadar. Mangga, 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 mangga. Sakit segala diri. Tapi di sisi Benuku saya manukna adil nama adilna Gusti Yang Widi lantar kaya makhlukna apa nayana jati mekar lantar kaya makhlukna. Disusul depugu jauh aturan apa nayana jati mekar di tiada pugu ada. Oh nabi liana kasih apa nayana jati mekar deui demot dan batu. Salamina Suganti tetapi cinta panayana jati mekar deui geuning begat duriatna. Berjanji sayangna ore ukur ngapibita hoyong diserangan apa mode abong kemah karuhina pamoh pekayon kanjeng tejang buktina. Aturan Pak Mas garwaktu pemungkaran pastikan ngajak rimbitan kamu pekayon deui tapi bukti nanya pamoh deui ngan ukur pika nyeri. Macan ayah gergantina moal cara jangan apa naya ahli. Suganti munganya nyeri horeng kieu nasib diri. Kemana tuh kemana hoyong panggih jeung anjeunna apa nayana bagi lamun kieu balukarna apa naya jangjeng teu jeung buktina. Aturan apa naya Bapak Saiful Ibu. Kunaon teu aya supir mata kesengaja. Aturan apa naya Bapak Saiful Ibu. Pangeran. Paraya yang deui geus lawas tepat tepu. Diemutan siang wengi cenah mah kagungan di apa daya bager. Kakatas mah lalika ati apa daya babase bobet sedang teh moyo nyori. Ati nitip anak sanyana dirataman tetiga tapi jai anak bager wayana urang papisah papi jadi ati ka Saudi Arabia ke ati doakeun papi jaya kebantenan Jati Asih urang bisa anak abdi diungkap barotang ati papi jaya kebantenan Jati Asih diriputkeun cinta tina jana Papi Jaya. Ras kemut waktu ker aya di lembur Papi Jaya Jati Asih hirup susah dosa hingga emang Papi Jaya deui hate peurir digeurir dunia tega Papi Jaya Jati Asih tiga bisa 2 tahun lelana di negeri batu kagagas atokeun aya di lembur anak jasa laki kumpul ngariung kang abdi doakeun apa bisa deui geus sayang kumpul ngariung kapaksa abdi jangkana TKW geus anak paita dapuku arisi wayana Papi Jaya di abdi tumarima harita jalan capek nyanggang sadaya jaya kembang anggrek bunga bodas tetes hati narangku basuh kuring nyawa ligar mekar dina tatangkaan kembang anggrek bunga kaendahan keur di Bataman basuh kuring nyawa ligar mekar dina tatangkaan samar samar eta mah. Ukur cinta bamusan bagi basa kuring keur nyawang dikaanggang Anggrek bunga nu manci dina impian basa kuring nyawangkeun nu keur panggang. Lihat Arjuna Medang Pandu Dewanata Putra Satria Panengah Pandawa, ya Satria Panengah Pandawa. Kakang Semar, saya udah tahu maksud dan tujuan Kakang Semar datang ini ke istana Indraprasta. Syukur kalau emang juragan udah tahu mah, berarti nggak ngomong banyak-banyak. Jadi nggak mula-mula pertama lagi, udah beres. Cuman begini Kakang, kalau memang Kakang minta bayaran emas inten jumanten uang bakal dikasih. Tapi kalau Kakang minta sebagian negara Amarta, maafkan Arjuna kalau akhirnya menjadi penghalang tujuan Kakang Semar. Kakang bagian mau jadi penghalang deh, cuman ini mah dihalangin ge maju terus lewat kiri dijaga kiri, lewat kanan dijaga kanan, ditabrak bakal ditangkap pada diri aku. Emang nyamuk apa? Patih saya Kanjeng Gusti. Beresin, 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 beresin. Udel, batas sekarang mah jangan nyebut Udel, sebab saya udah jadi pangkat. Jadi maksudnya sebut Mahapatih Udel, taruhin Mahapatihnya, sebab kalau nggak ditaruhin Mahapatih marah. Sebab Udel teh bukan sembarangan, ada artinya. Yaudah jangan segala diartiin. Diri sampean tetap bakal ditangkap, beres. Kalau mau ditangkap berarti kita berantem. Pagi-pagi kita olahraga. Ya tahan, aku punya pengebisan. Jangan tidur dulu, jangan. Sebab ini buana perang kekayangan ongkoh. Masih lama ini, masih lama. Sebab kalau nggak ada yang nemenin iseng ini mah serem. Tahan, aku punya pengebisan. Coba-coba, nggak coba. Demi sayang. Emang orang ilmunya banyak. Perang mukulin klepuk-klepuk, asal giliran kita mau tangkap celicep. Perang kita dipukulin klepuk-klepuk, asal kita mau berbalik kelicep. Lah perang mah kalau dilawan kelicep-kelicepan mah moal lama, moal sanggup kita dilawan kelicep-kelicepan mah. Ah, karena mah kita nggak mau tinggal, ah juragan biarin kita mau pasang badan aja dah daripada kelicep-kelicep. Tahu taruh anu gini pukul nggak sakit ini man. Dawal bagusnya menyerah aja diri sampean selagi badan ada nyawanya moal nyerah. Tahan dawala, ayo tuh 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 tuh. Ini memual ditinggal kelicap-kelicap sekarang. Tahan, ayo. Jangan lagi juragan pakai tangan kosong, kalipun juragan mau pakai go. Elok perang pakai goreng nasi.